Salamat ganyan lang atak na adi kita di iton gym iton Alang-Alang National High School ngan katubang ko dinhi Sir Vernon Barasa Jr. School Principal ito Alang-Alang National High School. Sir, mapay nga oras. Oo. Sir, kumaningan ako kay may mga kaganak na dumangok nagsisiring nga kaya nung waray ka to kaya katrabaho ini nga gym. Nagpapasalamat untera pero kaya nung waray to kaya ini nga flooring ang tapo-tapo ko no katima it kamataan kung may asthma inin naapektuhan sanglit kumanya ko mo para magpakian ako nanon natabo ini na problema. Okay, ini nga gym nahuman ini construction didahan 2024 I think mga didahan kuan that was October 2024. So kahuman gud man ini baga visual kuan naton pagkita o didahan flooring na kuan ako nga maupay ani quality kay sering pa mahamis man inin kuan inin flooring niya. Pero after kuan la mga a month lang nga baga pag ginamit nagbakbak ani kuan ani flooring. Oo. So kuan pa man niya warranty pa man adto nga time kay may naman kita 1 year nga warranty. So what I did nagsurat ako ngadto DPWH. So bumalik hira nga di pagtrabaho last kuan liwat 2025 didahan July bumalik hira nga di pagtrabaho. So ginutro iton nga okay. Pagtrabaho didi. Pero pag-abutan September na human naman ito nga era pagtrabaho, I was expecting nga baga maupay nan quality kay kaduha na nga pagbalik. Oo. So nakita na mun liwat nga after a month lagyap nga paggamit bumalik naman liwat ini nga sakit. Pero kumbaga kuan baga burubintahan na laliwat yan kaya nga ito nga part baga di rin na duro. Ini nala dinhi. Amo ini dinhi. Oo, amo na nga side. Oo. Ano ni explanation sir? Ay yung nasugad man dinhi. Ato nira kuan nira personnel nga nakadi babae. Oo, nasiring nga inin hataas ko no dito ang baga elevation. Tapos nga di nagtika nipis amo ito nga manipis lang nga di madali ko no magkuan madali nagbakbak kay tungod nga manipis. Pero kung unta kumbaga moro manipis di nira unta ginuuna pagpadakmol tikadto didto kumbaga may naman engineering kuan no. So amo ito yan kuan naliwat ako haira nga balikon naliwat kaya diri lang ngayon ako amo nagre-reklamo mao pa ito mga kaganak kay nagsisinering na ako nga itkabataan gina-asma ini nga era kuan ini nga era trabaho kay simento ito nagtatapwad. Oo. Nga namo nga ni sir sering kaganak pakinida ko no Sir Barasa on haiya level anon aksyon. Oo. So communicate mo na ini nga communicate ko na ito. In fact yan lang ginuturuan mo na liwat. In fact hansyahan may dako document nga nag-communicate ka era. Anya na baga ikaduha na personal na la ako naking istorya nga. Ayaw nagadikitahin baga magsusurat na liwat ako. Oo. Personalay na lang ini saring pa inin mga tao man kita nga nag-oro istorya tumana balika utro ha pagtrabaho niyo kay inin makaluluoy iton kabataan. Nag-assure hay mo sir. Nag-assure pero ani rason liwat nasa ring may ada pa kuno gipaabot na niya ngadto ha management nira pero nasa ring may ada pa nira liwat yan na project nga ginuhuman. So kami nakukuha nit amon mga activities. Oo. Adi nga aton mga nagpa-practice nga mga dancers dito lat hira nga side kay diri man ngadto matapot-tapon. Nan mga tapot-tapon diri sa rowal na yung taon. Ita di magpa-practice din himahang gabunit. Ano man sir ang pagpintar upo din or kamo na? Diri ira ito. Ira. Upo dito ang pagpintar. Sayang la no? Sayang gadlaw dong. Oo. Sayang an effort. Sayang an panahon nga kuan na nakakarag kay unta magagamit. In fact yan na-concentrate na kami namon practice para namon ibraa athletes. Diri hira nakakag-practice din itong din nga kuan. So din nga problema. I see. So nagkakanit-kanit ito nga problema. Next month may ada namon arts month. Anin aton
pagpasundayagan Festival of Dances pero problema na liwat kay una nga tuig pagsarayaw dinhi paglilibot han saya nga aglapad nadungan liwat ang pagtatalbuhan kuan tapo in fact ang magkirita pinanagan namon hin paten man narayaw hin face mask oo makarawod gad kay masaring pala ito nga baga ginpasagdan tala ito actually documented ito aton pagreklamo humadi na itong taga DepEd na aton na engineer nag-take action ito nga aton kontraktor ang problema la kaya nira action taken after pira ka weeks amo na liwat ini So ginuhulat niyo yan at iraliwat pagbalik. Iraliwat pagbalik. Oo. Mapay Arthur kay nakausalam bumalik kira na ka kuan na ini. Mga so ito importante ni sir, diri niyo na yung papabayan. Diri. Oo. So ako nga ni ginkuan ko na ito ng mga kag-anak, mga teachers nga baga usa ini nga baga nakakakuan hakon baga nakaka-stress nga bisan pag meeting na kita iton hirap may nakita mga gathering nitong mga bisita na pagkikita itong trabaho baga diri maupay. So sana ma-actionan pagkuan na kay nanggagataw gud man ano? Oo. Ito man ini man Oo. Duro ito ka. Ano, alayon na hudok, makita o. Tapo-tapo na ito. Baras na ya. Baras ng siminto. Ano gun? So, aside din ni sir, waray na issue din eh. Baga may dagadhinin nanonoro, naturo, pero baga talagod tila, very minor lang Kung nauran man lang. Amo good line ita priority. Ito Okay na kamo? Flooring. Basta to kayo nini. Flooring. Kami nga ni nagsiguro kami nga makuha na naton stage. Maayad dihap ito dida kay naapik to ang magyap ini ang pagkuan. Pero sadto say nga ini amo gud baga kuan. I see. Anyway, kung dako niya gamit kay kung may mga gathering kami, may mga bisita. Pero worth din yung project sir. I think that was mga 6 million siguro. 6 million? Oo. I see. Dapat completed noon kanya, no? Oo, amon ta. Kaya lang may the back job. Back job, ikaduha na nga baga pag second time around. Oo. Hopefully, iton baga pagtratar ni rahiton sunod, di rin na unta. Sugad. Baga kuan na maupay na katrabaho kay makaluluit aton kabataan nga aadi na mag-practice pinamamalhas nakakahanggab iton tapo-tapo nganiton isa ring paan an dapilit din at irabalhas mo gud dito kuan dili la kabataan pati aton mga teachers adi na activity it aton community na welcome ako nganin pag-practice kay ini kanan kuan man ini pinaagi niyan resolution ng barangay so may da mga taga barangay nga kung gabi pwede hira din magkuan magmulay kay aton man good gain ko kuan an sports development program bisan diri mga estudyante promotion welcome din welcome Sir, thank you so much. Okay, sige. Salamat. Okay, Mr. Vernon Marasa Jr., School Principal, ito Alang-Alang National High School. Ato niyaging bisita, as I said, sa rin ko, may damang kaganap, nga nagpadangat din ng reklamo nga nihaton para mahisgutan. Nga gin-confirm ni Sir Vernon Marasa, ini nga problema, pero may danir action, nga ginuhulat nala iton pagbalik it mga trabador para i-rectify kung ano man ini nga depikto for the second time around. Tiyang didiha Alang-Alang National High School, didihin nga problemado nga gym. Salamat kan Dr. Sir Marasa. Ako Inil Globa, nagtatagad ng Bandilyo Report.